Jadi na kita nanti makan. Oh, oke. Kita nanti. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Ope denga sibenaken kebaktin secara singkat, babai pendeta kari, Pendeta Paulus Ginting. Mari sipuji lebe Dibata, arah Kitab Ende-endenta nomor 197, sibenaken kari ayat 1 ras 3. Sah Tuhan nusurlah i bas perpulungenndu, sah Tuhan nusurlah si ndeher sukutna. Ketuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan genduari nari. Pekesahken me ia i bas latihna nari, sabap perbahanen-perbahanenna ngarak-ngaraksa. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min kuga si tuhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Jesus enggo mate, janah enggo mulihi nggeluh ka. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus ibaba Dibata pagi ku Jesus gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si turiken kami man bandu e me, kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken, labo si lebei kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin, ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagin si pemena ipegeluh mulihi. Kenca bage maka kita si nggeluh denga paksa si e, ipepulungna ras kalak ndai i datas embun guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage tetap kita ras Tuhan. Mari ras kita ertoto. Berita keriahen i bas Jesus Kristus enggo ialoken kami selaku kalak si erkiniteken, terkhusus i bas bulan-bulan Desember, bulan-bulan Natal, i ja Tuhan arah Yesus reh ku doni enda. Bage pe enggo itandai kami Juru Selamat kami, si enggo ngelewati kiniseran, mate i kayu persilang, bage pe keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, nikapken ingan man kalak si erkiniteken man bandu. Tuhan, i bas paksa kecedan ate kami, mari kuasa KesahNdu si Badia dage si mpegegehi kiniteken kami kerna pengarapen surgawi, gelah ola ceda ate kami bagi kalak si la erpengarapen, i bas paksa kami erceda ate, khususna genduari, i ja kentisik nari ate kami naruhken jenazah kekelengen kami, Paulus Sinulingga, guna nimai kerehen Tuhan Yesus nalihken badanna, ndatken kegeluhen si rasa lalap ula si la ermasap-masap. Tapi secara manusia, Tuhan, tentu ceda kal ate kami. Guna si e pindoken kami gegeh si rehna i bas Kam nari, gelah dat kami pengapul, jenari ngasup kami ndalani kegeluhen kami, aminna pe i bas paksa enda ceda kal ate kami. Tuhan, i bas kentisik enda pe, ate kami tole nengkehken sada bagin i bas Pustaka Si BadiaNdu nari. Tek kami erkuasa Kam arah firmanNdu, mereken pergegeh man kami. Tuhan, enggo iutusNdu kemahenNdu, guna nehken kataNdu, Kam si ngerana arah ia. Erkuasa Kam arah firman, erkuasa Kam arah kemahenNdu, jadi pengapul man kami kerina. I bas gelar Tuhan Yesus alokenNdu pertoton kami. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta ibuat kami i bas kitab Heber ntah pe kitab Ibrani, pasal 4 ayat 14 seh ku ayat si pe-16-ken. Heber pasal 4 ayat 14 seh 6, judul perikopna Jesus Imam si Mbelin. E maka tetaplah si gelem kiniteken si akuken kita, sabap lit kap Imam si Mbelinta si mulia, si enggo seh ku lebe-lebe Dibata jine, Ia me Jesus, Anak Dibata. Imam si Mbelinta e labo kalak si la nggejapken kekoten-kekotenta, tapi Imam si Mbelinta e pernah ngenanami percuban si kugapana pe, bali ras kita, saja ngenca Ia la erdosa. E maka marilah sideheri alu la biar-biaren Dibata si erkuasa si dem alu lias ate, i je sialoken perkuah ate ras lias ate, gelah dat kita penampat i bas paksa si iperluken kita. Endam kata Dibata si jadi renungenta, mejuah-juah man banta kerina. Juah-juah man bandu keluarga si kelengi kami. Memang turi-turin kegeluhen sada misteri man banta. Soal kematen pe sada misteri man banta manusia. Lit rusur penungkunen bas manusia si la terjawab. Katawari kita ngadap ku Tuhan. I ja kita lawes ngadap man Tuhan. Uga cara kita ngadap man Tuhan. I bas paksa si kuga kita ngadap man Tuhan. Tentuna si jadi penungkunen si labo terjabap kita. Sebab fakta-fakta kegeluhen, aminna pe genduari lit COVID-19 misalna. Tapi la kabo kerina kalak si kena COVID dilo Dibata. Tapi la ka pe kena COVID lit kam kalak dilo Dibata. E maka, i bas si enda pesan si pertama ate kami ngatakenca man bandu keluarga, bahwa dari sejak semula Tuhan sudah menetapkan kematian, karena kematian menuju kehidupan kekal. Sebab ndube Dibata njadiken langit ras doni, ikatakenNa man Adam ras Hawa, "Ula panndu buah batang kayu si lit i tengah peken enda." Tapi erkite-kiteken Adam ras Hawa labo terkuasaina dirina, maka ia melawan perintah Tuhan. E maka ndabuh ia ku bas dosa. E maka erkite-kiteken si e nina Tuhan, "La banci lang, kam harus mate. Dagingndu mulihken jadi abu." Enda me konsekuensi dosa, janah e enggo ngkenai kerina jelma. Tapi sada pengarapen si luar biasa man banta, bahwa labo ate Dibata kita terus ikuasa dosa ras iteruh kuasa kematen, guna si e me Yesus reh ku doni enda, guna banci nggantiken kita i bas ndalani dunia kematen, guna banci ngalo-ngalo kita, nemani kita i bas doni kematen dingen naruhkenca ku surga. Enda menjadi pengarapen si mbelin man banta. Tentu enda me pe si harus sipebelinken i bas pusuhta si erceda ate. Janah i bas enda pe kitab Heber ngataken man banta, ikataken maka, "E maka tetaplah si gelem kinitekenta si akuken kita, sebab lit kap imamta si mbelin si mulia si enggo seh ku lebe-lebe Dibata jine." Adi kami rusur ngatakenca, adi lit kalak si ngajak kita ku bas sada ingan, adi kalak si ngajak kita e langa bo pernah seh ku bas ingan e, kita harus berpikir dua kali sebelum mengambil keputusan ikut atau tidak. Tapi adina si ngajak kita e enggo biasa ia i bas ingan e nari, jangan pernah ragu. Ambil keputusan, ikut saja. E maka ikataken i jenda, imam si reh ku doni enda i bas Yesus Kristus, ia reh i surga nari, janah ia ka me si maba kita ku surga, tentu la lit si man khawatirken, la lit si man kebiaren, kita pasti akan sampai ke surga. Sebab si reh e surga nari. Lang adi kalak si doni nari si ngajakkenca eta kita ku surga nina, tentu harus kita berpikir dua kali. Jadi alu bage, maka tuhu-tuhu enda jadi sada pengarapen man banta selaku kalak si erkiniteken, sebab imam si mbelinta e labo mengorbanken biri-biri, labo mengorbanken lembu guna penebusen dosa, tapi mengorbanken dirina sendiri jadi penebus dosanta, nggantiken kita i bas kayu persilang. Adi kuan-kuan kalak Karo jadi kahul nina, pengganti. Yang harusnya kita yang disalibkan, tapi diganti oleh Yesus Kristus. Itulah imam itu. Seharusnya kita yang mati, tetapi Dia yang menggantikan kita menjalani kematian. Jadi, alu bage tek kita, kalak si mate i bas Kristus, ia bagi Kristus keke i bas si mate nari, maka ia pe keke i bas si mate nari. Jadi kami menggambarken bahwa iman Kristen itu sama dengan benih dalam suatu biji-bijian. Adina biji-bijian e, adi lit kin bibit kegeluhen i bas, adi itanemken ia, macik pe biji-bijianna e, dia akan menumbuhkan tunas baru. Maka kitab ende-endenta nina bagi page isuanken macik page e, tapi turah tunas si mbaru. Selanjutnya ikatakenna i jenda, maka imam si mbelinta e labo kalak si la nggejapken kekoten-kekotenta, tapi imam si mbelinta e pernah ngenanami percuban si kuga pe bagi ras kita, saja ngenca ia la erdosa. Alu bage kami ngataken bahwa sedalam apa pun rasa duka yang kita alami pada saat ini, Tuhan sangat memahaminya. Teh Dibata kal e ceda ateta. Teh Dibata kal kegogonta. Engkai maka bage nina penulis kitab Heber enda? Sebab sanga Tuhan Yesus mate Lasarus, ceda kal atena, ngandung ia. Jadi enda me sidah maka Dibatanta e Dibata si solider sangat luar biasa, care sangat luar biasa, sangat peduli. Jadi adi ia pernah ngenanami ceda ate bagi si nanami kita e, maka ietehna ka nge uga carana ngapuli kam keluarga, ndehara, bage pe anak permain si tadingken kekelengen enda. Jadi alu bage kataken penulis kitab Heber nina i jenda, marilah sideheri ia alu la biar-biaren, gelahna sidat penampat i bas paksa si iarapen kita. Tek kal aku, muas kal tendinta kerna pengapul si rehna i bas Tuhan nari. Tek kal aku i bas paksa enda, gogo kal atendu kam kerina keluarga. Tapi i bas paksa si e nina, deherilah Tuhan. Jumpailah Tuhan. Ernalemlah ku Tuhan. Erlebuhlah ku Tuhan. Ertotolah ku Tuhan. Gelah idatndu penampat i bas paksa si iperdukenndu. Jadi arah kata si enda, tentu iman Kristen enda pe ngajari kita uga kita menjadi Kristen yang aktif untuk keluar dari rasa duka yang kita alami. Jadi kita tidak bisa berpangku tangan, kita tidak bisa berdiam diri, tidak bisa mengurung diri, tapi bangkit dari rasa duka dan datangi Tuhan. Gelah bage gegeh Tuhan jadi gegehta i bas kita ngenanami ceda ate. Man kakak kekelengen kami, enggo piga tahun kam erjabu? 36 tahun ya, sangat luar biasa. Tentu 36 tahun e melala kal kenangan si luar biasa. Mungkin masa-masa langa erjabu pe, enggo sitandan lit perjuangen guna seh ku bas perjabun e. Ngenca perjabun e pe, i bas membangun rumah tangga, tentu melala i je perjuangen. Membesarkan anak, tuhu-tuhu melala i je suka duka ialamindu. Tentu si e jadi kerina kenangen si luar biasa i bas kegeluhen. Adi aku rusur nggambarkenca, memang i bas melala, mulai marenda Covid, lanai lit kal melala pelayanen, je enggo melala kalak erbunga-bunga. Kebetulan bas rumahta, pendeta sebelum kami pe enggo tadingkenna lit i je palem kitik dua sada pot. Tapi idah kami ban dua sada pot ah ndai, la mbur, kertang duana. E maka tukur kami pot si mbaru, buat kami taneh si mbaru, e maka ibongkar kami pot ndai, tuhu-tuhu lanai bo terpersirang. Enggo erserbut bas uratna. E maka mau tidak mau guna memisahken palem ah ndai harus ipotong. Aku membayangken bage me situhuna i bas kita itadingken perbulangen, melala urat-urat si enggo ersada bas perasaan, urat-urat pengarapen enggo ersada yang harus dipisahkan, mengalami proses pemotongan. E maka urat si ah pindah ku urat si e, urat si ah pindah ku urat si e, harus irelaken. Bage me kubayangken kecedan ate sekalak ndehara itadingken perbulangen, tentunya juga buat anak-anak seperti itu banyak pengalaman si idat kita ras orang tuanta. Bahkan mungkin kita merasa inilah pahlawan kehidupan kita. Tapi si luar biasa idah kami, aminna pe enggo ipesirang palem ndai. Ngenca 3 bulan, 4 bulan, genduari enggo hampir 9 bulan, enggo sama-sama bertumbuh berkembang, luar biasa. Luar biasa. Enggo radu-radu meratah. Adi marenda putikken dahanna e, mbengkok saja ia. Tapi adi genduari putikken dahanna e, sekrek tenggel merampek ban enggo suburna. Jadi bage ka me pe pengarapen kami, aminna pe tuhu-tuhu ceda kal ateta i bas paksa kita itadingken e, tapi pemeliharaan Tuhan la pernah ngadi. Seh maka sinanami denga nge kiniulin-kiniulin kegeluhen enda si enggo isikapken Tuhan man banta. E maka ning kami, Jangan kita pandang ayah kita, suami kita dari segi jenazah yang tidak punya kekuatan pada saat ini. Tapi pandanglah kuasa Allah di dalam imannya yang luar biasa, yang akan memberikan kehidupan yang baru baginya. Dan jangan pandang rasa duka yang kita alami pada saat ini, tapi pandanglah pemeliharaan Tuhan. Akan banyak pekerjaan-pekerjaan Tuhan yang ajaib dalam kehidupan kita. Alu bage rela kita i bas melepas jenazah kekelengenta enda, nerusi kegeluhen, gelah ula bene mimpi harapen perbulangen, ula sempat mimpi harapen perbapanta enda bene i bas anak seh ku kempu-kempuna pe. Tentu ketika kita tidak hanya berdiam diri dari duka kita, tapi mari kita ubah duka ini menjadi motivasi hidup bahwa Tuhan punya rencana yang luar biasa, baik bagi bapak kita yang sudah melepaskan dia dari penderitaan sakit penyakitnya, yang akan memelihara kita untuk meraih masa depan. Bahkan kami sering mengatakan bahwa hubungan suami istri e seri ras persahabatan antara kerang dan mutiara. Selama kerang dan mutiara itu ada di dasar laut, sama-sama tidak berharga. Tetapi ketika mutiara itu diambil dari dasar laut dan akan ditempatkan di gedung yang mewah, maka permata itu akan menjadi berharga, menjadi terhormat di tempat yang agung, di tempat yang tinggi. Bagem i bas kegeluhen enda, bagi mutiara ras kerang ndai, adina ibarat kita tengah-tengah doni enda saja ngenca kita lalap, lenga bo kita banci ngenanami kiniulin surgawi. Tapi ketika kita melepaskan mutiara itu dan tinggal di istana Allah yang Maha Kuasa, maka permata itu akan menjadi luar biasa. Bagem dage man bandu kaka kami, seberat apa pun rasa yang kita alami pada saat ini, tapi yang pasti Tuhan sudah mengangkat abang kekelengenta guna banci itamakenna i bas ingan si mulia. Adina i bas kesaksin Alkitab ngatakenca, hari ini dia sudah dipermuliakan. Adi ia enggo ipermuliaken, tentu lanai perlu ka sitangisi, lanai ka perlu simorahi. Si perlu simorahi e me uga kita ndalani kegeluhen enda, gelah i bas paksana ka pagi kita ipermuliaken, jumpa ersada ras Tuhan. Tentu e me pe pesan Tuhan Yesus man diberu-diberu Jerusalem, i bas paksa Tuhan Yesus naik ku Bukit Golgota, kerina kalak nangisi Ia, tapi rehna Tuhan Yesus, "Ula tangisindu Aku, tapi tangisilah man bandu." Jadi, mari kita bangun iman kita, kita bangun kebersamaan kita, kita bangun lagi cinta kasih antara keluarga, gelah alu bage la ketandan bapa tengah-tengah jabu lanai ras kita. Enda me sitik kata Dibata, Tuhan si masu-masu jadi pengapul man banta kerina. Amin, ertoto kita. Terbatas kal kemahenndu, Tuhan, i bas pemeteh guna nehken katandu. Terbatas kal waktu si banci ipake kemahenndu guna nehken katandu man kami kerina, terkhusus keluarga. Tapi Kam kap Dibata si la terbatas. Aminna pe kemahenndu enggo ngadi ngerana. Kuasa Kesah Si Badia la pernah ngadi ngerana. Guna pepanken katandu, guna nehken sura-surandu arah katandu e, gelah kerina keluarga banci megegeh, kerina keluarga ngasup mpermuliaken Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenna. Mari Tuhan, pengasup kami ngukuri katandu e suari ras berngi. Seh kami ngakui doni enda ingan kesilang, maka doni enda ingan sementara, Maka kerina kalak si erkiniteken man Tuhan, si nadingken doni enda, ipersada i Surga, laduken ras Yesus Kristus, erbahan sada pesta Anak Domba Allah, si dem alu sukacita keriahen, i je la lit tangis ngandung, la lit si mesui, la lit nari si mate, lanai lit kesirangen, perjumpan abadi kekal, jadi impian kami sebagai kalak si erkiniteken. Pepankenndu dage katandu enda ku bas pusuh peraten kami. Kentisik nari ibaba kami me jenazah kekelengen kami enda ku bas pemakamen si enggo isikapken i pendurenan. Mari Tuhan, Kam si memperlengkapi pusuh peraten kami, si meringanken langkah kami, si merelaken pusuh peraten kami, alu sada pengarapen, maka Tuhan nalihken kula kekelengen kami enda, ndatken kula si la ermasap-masap, i bas sada paksa jumpa kami i bas ingan senang si rasa lalap. E maka Kam dage si ngaturken perdalanen pe kerina, gelah banci lancar erdalan alu mehuli, enda pe jadi pengapul man kami. Cuaca pe Kam si ngaturkenca Tuhan, gelah kerina acara pemakamen enda jadi pengapul man kami. Igejapken kami Tuhan erdahin, Tuhan erkeleng ate, Tuhan la pernah tadingken kami. Terpujilah Kam Tuhan, i bas kerina si lakokenndu. Kami enda ciptaan Kam, pencipta kami, si erkeleng ate man kami. I bas gelar Tuhan Yesus, alokenndu pertoton kami. Amin. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, erkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Sepaksana kita i bas proses nutup peti, e maka lit jenda bunga tanda keleng ate man kekelengenta enda, ipersilahken kari gelahna banci isehkenndu. I bas si enda mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 74, "Perlawesku kempak Pardis, je me Sion e, kugegehi me dagingku gelah seh ku je. Perlawesku kempak Pardis," siendeken ras seterusna. Perlawesku kempak Pardis, je me Sion e. Kugegehi me dagingku gelah seh ku je. Kasa abar bangku e, kusilahken kerina pe, gelah seh me ku bas Surga, ingan senang je. Enggo terbegi man tendingku sora rende je. Kupinterken me dalinku ku bas ingan e. I terpanto dalin e, bene ka bagina je. Kutadingken, kutundaken si ngabati. e. Ya. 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 Oh, lebih ya, Dekku ya. Bapak udah senang. Nah, jadi kita antar lagi Bapak dengan baik. Ya. Kasih bunganya, terus kita isi ngaturken rute perjalanan tadi. Ada tadi mau dicoba. Enak keluar. Hah? Oh. Udah. Enggak, itu tetap harus. Nah, Bil, sama Ya. Udah ya, udah ya. Jadi ya, rela kita tutup peti ya. Oke ya. Oh ya. Oh. Jagakan kita ya. Awas ya. Masuk, masuk, keluar, jadi, start. KPU, setengah sadar kita berkat nari. Nah, pengumuman pertama, setengah sadar kalau kita berkat, dari musik kami yang perlu pangan, dah kita man, bukan sih buat dulu, pangan, makan bersama kita dah, memang kita berkat, rumah kita berkat. Betul. Kan dua makan, dua. Ya, kita keluar, keluar kita makan. Ya, mari ras kita ertoto. Dibata si mada perkuah ate, Dibata si erkeleng ate man kami. Enggo dung ilakoken kami kebaktin penutupen peti, nandangi kekelengenndu kekelengen kami. I bas paksa enda ate kami pekesahken ka man ras minem, gelah banci megegeh kami ndalani kegeluhen si berekenndu man kami. Kam si masu-masu pangan inemen enda, gelah jadi gegeh man kami, bage pe nambahi kiniteken kami. Tuhan la pernah nadingken kami, ras Tuhan encukupken kerina keperlun kegeluhen kami, terkhusus man keluarga, i bas kecedan atena pe. Mari Tuhan, ngasup ia ngaloken pangan inemen. Jadi gegehna ngelawan ceda atena pe. Gelah pemeliharan Tuhan teridah lalap i bas ia, selaku kalak si erkiniteken, megegeh ia. Enca man ras minem, iterusken kami ka perdalanen kami ku pemakamen. KuasaNdu iarapken kami, njaga kawali kami, melingkuti kami, gelah ula lit kesempaten Iblis muat keuntungen i bas kecedan ate kami. Terpuji ermulia Kam i bas kerina perdalanen geluh kami. I bas gelar Tuhan Yesus, alokenNdu pertoton kami. Amin. Darat nakan, darat kita man. Kami keluarga dekat kau masih terapin kami dulu. Harus darat kita. Ya. Biasanya kopi ya, Dek. Bias sekali ah. Tapi kalau Zoom. Ya, udah. Ini airnya, Pak. Dikit lagi, Pak. Enggak, Pak, ini udah kering. Iya. Pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan. Pas, taruhnya nggak banyak. Leni? Dek? Dek? Leni? Leni? Ini tadi ada Zoom meeting, tapi salah pencet, bagaimana carinya? Itunya mana tuh? Oh iya, link Zoom meetingnya. Ini ya? Lagi penguburan itu. Lagi penguburan apa? Ada orang meninggal. Lihat dulu. Perpulungen si nikelengi Tuhan, keluarga si kelengi kami. Enggo ieterken Dibata kita seh ku bas pemakamen enda. Mari dage ras kita kerina rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 98. Pelan-pelan, pelan-pelan. Ise kin ia temanta si tetap seh lalap e, temanta si tuhu-tuhu e me Kitab Ende-endenta nomor 98, ise kin ia temanta si ndeken ras. Nggak apa-apa lah, bentar lagi aja. Sampai videonya. Tuhan Yesus labo lupa. Nina Jesus, "Aku kap si mereken kegeluhen ras mpekeke kalak si mate. Si Kubahan genduari e la iangkandu, tapi pagi tangkas kap man bandu." Nina Tuhan Yesus, "Ola aru atendu, ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe." Enggo isikapken Dibata man kalak si mate sada kuta. Perban enggo idilo Dibata temanta, si Paulus Sinulingga enda, e maka sikuburken ia i bas pengarapen kerna kekeken ras kegeluhen si rasa lalap, erkiteken Tuhan Yesus si enggo nalihken kematen jadi kegeluhen. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Nah, ini nggak bisa. Mari tetap erpengendes kita man Tuhan. Alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 331. Tegu aku anakNdu bas perdalan geluhku. Si aku paksa labuh ambatilah pusuhku. Tegu aku anakNdu si endeken ras Kristus. Mana sih yang ini? Bentar. Yang mutar-mutar. Oh, ini kunci rotasi. Anda enggak kan? Tapi nggak bisa ngeliat semua orangnya ya. Masing-masing. Sebentar. Tanda. Kita-kiteken sekalenda kam si ban naburken bunga. bunga, alu bage, ope denga kita nutup makam enda, ibereken kesempaten man banta ngamburken gabur. I bas kita kalak Karo nina gelah ular penanda-nandan bahwa kekelengente lanai ras kita i tengah-tengah doni enda. E maka i bas ngamburken gabur enda, iserahken kami lebe man bandu sukut, tandana saja, sukut Sinulingga mergana ras teman sendalanen kerinana, sebagai tanda saja. Sukut si sembuyak semburen sepeluang kerina selaku kita Karo. Oke, tanda. Boleh, banci, banci. Diikuti ku bas kalimbubu, puang kalimbubu kerinana. Ginting mergana. Ya, kalimbubu, maka kalimbubu. Ya, ras runggun gereja ras anak beru kita sebagai tanda. Gereja ras anak beru, ya. Belakang. Mau lewat. Becek tapi. Sini, Bi. Mau ke mana kalian? Bisa, Bi? Ya. Ika dua je keberuken neme. Berapa satu? 1.000. Ada uang 1.000? Temannya mana, Pak? Halo?